Konka mwana hakaijayo omugaiga akamwanga. Ebyo tokabibara hashi tureebire bakye ab'okutwarwa boona. Kwonka omugisha gw'enkoko tigwo gwenda. Ah, wakimanya. Rigaho okagira oti Karungi, I love you. Egyo egyo ebe step namba egi. Haza eki naanikushaba, nyowe waanye tingaruka kurabayo. Eki ndaakore, nituguma twabugana aha ishomero ngambe ekirakurate. Tureebeke ngu eki kankora nooteekwa kukanywana ninza mpitsye akaire naanye nzeyo nshutame. Mwana kichaka, ninteekwa kukashwera otahikwa. Yokora ekyo kyayanga, nze mutarinzi. Ogu kwija kuta kukaraba kuri enyima. Kuraba? Eh, kuraba kuri enyima. Kandi kuriya nikwija n'obuseeri eitaka eryo. Eh, hati ija hato hagumizamu hati kuri obuseeri kandi kuriya nakwo naho orukomere. Okwo nayo orukomere. Hati kandi hogumizamu oti hati enshonda eri eyo eya kuri twabaire twabandizeho kuriya niho hagaruka oshangire. Kuriya kuri omu mirama. Eh, ha, omu mirama. Hati kandi aho niho gukukoma reero gukashuumira kimwe gukagaruka aha. Okay. Eh, hati aho ogwo omwanya nikwo guri. Eh, kwonka shi Perez, iwe waazamu hati nkwetegyereize. Oi, onashata onashara love yaawe nayo ekeerengire. Otandikire n'okuteekamu eby'abakazi. Fashion. Ni fashion. shi. Bashaija mwe. Nimundeebese bashaija mwe eriho n'obudinda. Fashion. Hati Perezi, omwanya kugira mbwenu kwawe omwanya gukozire. Hariya hariya omu bita namwe n'omu aho nimukira kuguza amataka gatari gaanyu. Aho mbitaho nimbirabana n'enyima. Nimbirabana n'enyima. Mbwenu nikyo naagira nti kandi hariho ababaire nibenda kugugura kwonka naagira nti reka ngwendeze iwe. Nyowe nimba ntakwenda ngu ekintu Kandi gariya amabaare agu nkuranzya harigo nitwija kugabara tuta? Amabaare? Amabaare ago nangwa waayenda hati aba UNRA baaba nibashara enkuuto zaitu kunu, iwe nooba okiherize. Apaana reka. Nooba okiherize aha ky'amabaare. Ahabwaki otabarinzire iwe okagabaguza? Gariya amabaare gari nitwija kugabara tutagari. Amabaare iwe otakakitiina. Amabaare hati shi abantu ab'enkuuto baaba batandikire kukora enkuuto shaaha amabaare tibarikuba nibakupakira sente ezi orikwenda zoona. Mwena omuntu mwe. Otakakitiina ekyo mazima. Hati amabaare ago go gaihemu omu by'okubara go otagabara. Ahabw'okuba reka ngambire tigaine mugasho eki garanyambe. Nooreeba nyowe n'okugira ngu nyenzire kuguzaho jubajuba kwenda ngu ngyende, kwonka amabaare ago mbaire niinyija kugoboreramu ekintu kihango munonga. Hati ebyo birugeho, iwe obaire noogarinda ogabaheereze. Hati ago otagabara. Eitaka eri oriyo noobara, bara kuraba hariya n'omu mirama muriya, na kuri ahu twataahiramu, n'okwo okwo okwo hoona okahingurirwa. Ona shi Perezi ka nayenda Kwonka hati kukuguza. amabaare garire. Perezi ka nayenda Mwana kukuguza wangye nk'owangye, amabaare kwonka garire. kandi nyowe okaba wenda kuntaho ebiragiro. Hati kandi bo bariya boona babaire bagakundiire na kimwe. Amataka gooshire nigatushara ahabw'okuguriramu amabaare. Amabaare tihaine ahu Mbwenu hati kare Perezi, nyowe eky'amabaare ka nkiikirize. Hati mbwenu naaningira kasita omwanya waagureeba. Mbwenu abandi babaire nibampa milioni 40. Kwonka mbwenu obwo ari iwe. Mbaire ntaziikiriize. Mbaire nimbashaba 60. Kwonka mbwenu iwe mpa 50. Mpa 50. Hati munywani wangye, ezo esente okazinaga. Milioni 40 okazinaga. Nyowe eri eitaka ku nkuba nindyetegyereza, nkarireeba, nkarishwijuma, nkaryetegyereza. Shemerere zingahi? Ana n'itaano shi? Milioni 20. Emwe abashaija mwe! Zingahi Perezi? Tinkurenzya milioni 20. Tiharimu kirimu. Aa. Hunu eitaka nk'oku riri mazima banzure. De, de. Banzure ebi eitaka eri. Hati nombihabisa, nombihabisa. Banzure ebi eitaka ryona oku riboneire mazima. Nibwo okwenda kutaho ebihingwa, nibwo okwenda kusimbaho orutookye. Aga. Kare Perezi noomanya? Reka tukore milioni 40 nk'ezi baabaire bampiire, nyowe ozimpe nduge omu kintu. Kandi hati nabyo kize kutusiibyaho. Mbwenu niinyenda ngambire ngu tinkuhinguza milioni 40. Kwonka Perezi niiwe waayenda kundemeerera kyonka. Nikyo waayenda kundemeerera. Tinkuhinguza milioni 40. Hati ka reka tukikore tuti. Kora milioni 35, nyowe mbwenu kare nsho nkikukorere nk'owangye. Kugira ngu ori munywani wangye. Nkikukorere nka munywani wangye mpa 35. Apana. Mbwenu hati iwe waakora zingahi? Sente ni sente. Waakora zingahi? Naakora milioni, ninza kukora milioni 3. Tinkuza kurengaho. Nimanyisa ez'orikwongyeramu ni zingahi? Tinkubaasa Ah, kwongyera. Waaba otakwongyeramu aho naanye nimba naarema omu. Kare bye. Yaarema. Kwonka Perezi, mazima n'obu na- n'obu n'obu naakugira nti nangwa tukore ashatu niine tokwikiriza? Tinkubaasa. Itaka eri tihaine kirimu. Gari amabaare nigaba niganshara. Hati iwe waayongyeramu zingahi? Twatahiramu hoona tiharungi. Iwe tihaine ez'okwongyeramu? Yongyeremu gira ezi waayongyeramu. Reka reka. Reka munywani wangye. Mbwenu na n'obu zaakuba ashatu n'ishatu tokumpa? Apaana, nanka reka. Naakuha miriyoni aga. Reero azigye apa, naanye ashatu tinkazigye. Ka ngyende ahabw'okuba eby'okukoresa sente nyine bingi. Waaba noogyenda ogyende, nanyowe. Ku yaakugira ngu ku naakugira nk'eza ashatu n'ishatu, noreeba ninkushaba ashatu n'ishatu iwe noompa ashatu. Hati ku naakugira nti tuzibaganire ahagati, ompeereze 31 n'ekicweka. Beitu 31,000,000 n'ekicweka, eri itaka ninza kusharuuramu ki? Oijuke eri itaka niinyenda ndikozese mbyare omwani, naamara kubyara omwani mbone kurigoboororamu. Nazo tiwaazimpa? Ninza kutamu kapito endiijo ya miriyoni nka 10 kuza kurikora. Nazo ezo tokuzimpa? Ekihango munonga ninza kuteeramu 20,000 y'ab'akakiiko. Ataano kangaihemu mpe 30,000 egi. Apereezi nyowe naagyenda hati aho kandi tinkigaruka. Irooko naanye ndaburonda abariteerera abandi. Tinkigaruka nyowe. Perezi! Perezi! Iwe Perezi! Pere... Ati, Ahabwaki otakutukura? eki naareeba, waaza Waaba noorya esente ozirye, reka kunteganisa nyine puroguraamu nyingi. Wanyitira emirimo yangye, wanteganisa obwire bwangye, so nooreeba ngu Kare Perezi noomanya. Tokukwatagana n'eby'okugamba. Esente zimpe kare. Sente ezi azikuha. Mbanze borekire mbanze nkuba aha mikono ninkuza kuzibara nazo nooraba ni Rindaho, nyingi. rindaho, rindaho, rindaho munywani wangye. Sente ninza kuzikuha bwanyima ya wiiki emwe aha Birokutaano. Sente twikirizane hati kandi nooza kuzimpeereza obwire obwo bwona. Ninza kubanza kugira ebi naatunda. Nfune sente ezo nantaziineho omu cash. Sente ntiire omu season nantaziineho omu cash. Mbwenu hati mbwenu nkwesige mazima? Nyesiga nimbaasa kuzikuha ahagati y'Orwakataano na Sande. Kare ntugire ezi wankwatirayo ekicweka reero naanye mbe ningira oku ndaabe ni. Reka nzikuhe mukono gumwe zikuyambe kugirira omugasho zigire eki zaakukora. Kare mpahe ez'okunywa nk'omu mwabazo. Ninza kuzikuha mukono gumwe. Perezi mbwenu tinakwesiga gye omuhambi taba muguzi. Hati iwe eki turaakore, sente ezo reka nzikuheere kimwe omu mwazyo, nzikuheere kimwe Orwakataano. Then omu mwazyo nyije tukore puroguraamu oku turaareete abanyakakiiko tukakora endagaano ezo. Niinyenda tukore endagaano zihamire mukizire kuguza ebintu bitari byanyu. N'ekyangye eki, n'ekyangye. Oine ekyapa? Oine? Nyine ekyapa, nyine oburagwa, nyine buri kimwe. Hati reka tweguhe omu bushera omu mwazyo. Kare kwonka eriizooba obushera niiwe oraagure. Tihaine nshonga. Ogu nyowe naanye tinyiruka nyete abanyakakiiko ekintu tukiheze. Reka tukikore Orwakataano. Kare nyowe hati naakuraba n'omu banyakakiiko ngabwe mbagambiire. Kare kare munywani wangye. Hati kandi nangwa aho yaayagamba gutyo. Toora hanu notakunakuza ebintu byona otabimarayo omu sitoo. Noza oihayo bwa hariya orekaho ebikuba biri omu sitoo noona obibiikire okwo. Noona obibiikire nyowe ningamba ngu barite twabyoza. Nyowe reka kujunjumura omu matama kumanyiina. Ekigamba kitakusohoza toora hanu omusuru. Muntu noyoza. Ruga aha oyoze. Hati onyetsiremu ow'okuguma ninkushorooreza ebintu? Ogarukye ogume obifuge. Karungi. Eh? Aha. Nuko hakini kinaga. Tinahurira okunyeta. Aha. Washuba noora kungyata amatu gangye tigakuhurira kikuru. Tinakwita. Kuri otanyeta ekisoka. Ekiraabe kibi. Karungi. Nangwa niinye. Ninki kanonsindikira amaino wangye tihariho kunsindikira ebyino. Hati Karungi. Noona kwogeza aha bintu. Ah. Nyoreka kuumwenyera tiniisaana kureeba ebyino byawe nyowe ngambire eky'okungana nyowe I want to go back. Eh? I have many things to do. Tindi hanu y'eby'okuza hanu kuguma ninkureeba ninkureeba. Eh, kare nangwa. Hati Karungi nakiizire. Nituzimira mu bwengye so what? Karungi. Ngambira nakugira nti no time for you. If you are to tell me, tell me then I go back. I am love you. Do you do what? Come again? Love you. Come again? What? Kukukyeri. Nti nokora ki? Byari nokora ki yona n'orusho kyoyo? Ngu nokunda nyowe? Iwe sitaani we. Ninyowe okugira nti bityo nokomooka omu zooba. Kwonka ahabw'enki abantu nimutemba grade ezi barengire? Y'omusuru. Nogurukayo ota okagamba nti nyowe nonkunda nonkunda nti iwe nkukundaho ki? Nonkunda? Hati iwe iwe watemba eky'amahiro ka nkugambire. Wa reka haza okugambira mami reka ngu he. Karungi otamugambira. Ntamugambira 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 shi ntamugambira. Agarange Karungi otamugambira. Reka mugambe nyowe tokuza ku no compre otankompureyiningira tinkwenda kuhurira ebyawe. Karungi mazima otamugambira. Ngu nonkunda nonkunda nti iwe sitaani wa omushukye. Kwonka tokuswara n'okuswara obwo wakiha omu kanwa kaawe. Reka nze okugambira. Karungi. Karungi mazima Karungi mazima otamugambira. Karungi kare I am very sorry. Kare Karungi aganga tindagake kwanga kwozya empare zaawe. Karungi Karungi. Rwatabuka mbwenu. Eki naaba nagamba ekya hurira yakumugambira amazima. Rwabya rwagarukayo rwagamba ngu ngu nyowe ngu nirunkunda ngu ndukunde ngu kandi naatarukunzire ngume ngu ngume ngu n'emizimu y'owaabo ngu n'ekunteganisa. Kwonka Byaruhanga ogwo andondamu ki? Byaruhanga ogwo akaija kunyitira eka? Byaruhanga eki andondamu kiba ki? Mbwenu hati nooreeba ahi yaahika? Nooreeba ahi yaahika? Byaruhanga takwija kunsiisira ka. Kwonka we ari nkahi? Tinaakitsiga hariya nikyozya ebintu obwo naakitwarayo ebintu kyagarukayo ngu tininkukunda. Nimbaasa kuruga aha mushangire. Ninyita Byaruhanga nibankoma. Eh! Tugyende omu, tugyende. Haza niinyenda angambire gye kandi kandi angambire gye. Nyowe takuza kunsiisira eka yaaba yaafiire ati, takuza kunyitira ati eka. N'okukikusha. Iwe Sitaane we iwe. Niinyenda ongambire. Niinyenda ongambire. Sitaane we. Niinyenda. Iwe. Niinyenda ongambire Byaruhanga orikunsisira eka. Byaruhanga orikunsisira omwana. Omushaija ogu nkamugambira nti Byaruhanga aryagwisa akagwe. Byaruhanga nokunda akarungi. Byaruhanga nokunda akarungi. Nk'oku orikureeba n'ebishokye byawe n'ebiino byawe naki, nikyo kyakuzengyereize. Nikyo kyakuzengyereize orikuroorya aha kwasha. Nyowe omwami naija kuhika aha. Mwami yaamara kuhika aha ati, reka ngu osingura bingi, tokwija kusingura ekya Karungi. Kandi Karungi okuruga eri izooba, Byaruhanga omureebe nk'omuzigu waawe. No ahari baali otaryemereraho. Beitu ku naaza kuguma aha mpaha, mwami ku aija, mwami yaamara kuhika aha, tinkumanya. Kwonka Byaruhanga ku ombeereire ekizibu, Byaruhanga akwite abantware bankome. Ezo nyowe naamugambira ekigambo ky'orujungu eki baatushomesa. Noija kurugamba orujungu? Waaba noomanya orujungu ku otaragumire waanyu, okaija kugamba nk'orujungu, okaija kunsiisira eka? Byaruhanga obu obu nkaba naakwita nkaki? Mwami, mwami! Noija obwakyo ekigambo ori nookigamba orikugira nti nonkunda. Omuntu tumugambira akansaasira. Reka nze kumugamba nambwenu reka nze kureeta enkoni ez'okuriisa. Orw'oshokye n'okwo orikubuuza eki waaba wakitwara. Nindeeba kitsigire n'ekizibu. Nyowe nibwo eki ndaahwe n'owu Mukama. Nibwo eki naakora ekya kimukama. Ensi nambinga eri izooba. Eki naanagamba ekyaki. Tindaarye naahunuura, tindagarukire. Goshi hoona we, hoona Pereza yangambira ryari na ryari esente ezi atandetera, omushaija amutegyereize n'omunanka omu katawuni takiijayo, hoona ogwo nakyenda kumpa sente? Oba enamba yeye erimu, reka ngaruke ngironde muteerere ndeebeke ngu naagamba nawe angambire ekiriho niki. Aha eriho. Ee! Ee! Ee nibeyendeza. Ha netiwaaka. Eh! Iwe! Eh! Eh nibeyendeza. Eh nibeyendeza. Naanye ninkubuuza aha by'ekibanja ku otaragarukire mbwenu hati aho okaija waabitwaza ota? Hoona shi kandi Perezi mazima ku oraabe noomanya ngu okagura ekindi kibanja, ahabwaki otarangambire nyowe ekyangye nkakikwata nkakitunda abantu boona bakaba nibakyendera kimwe mbwenu hati oguma nookwata ekibanja nookitsigaho nookitsigaho esente okabura kuzimpeereza hati okaba nooyenda ngu nyowe mbitwaze nta? Okaba nooza nka ongambiire ekibanja naanye nkiguze abandi ndeka kukireka aha katare guma kiri aho kyonka. Kare waaba nooreeba ngu noobaasa kubona sente ezindi iwe gumizamu ozironde oyongyesereze ahari ezo ezi waagira ngu okaba otsigaize reero nyowe ogumizemu nyije nkuheereze ekibanja naaza kuba nkutegyeriizemu nk'okwezi kumwe kwonka nikwo kutakumara. Gumizamu ozireete mazima ekibanja kiriho ahakuba noreeba ekibanja kyangye kirimu orutookye kirimu amaizi kirimu buri kimwe kandi hati ebintu ebyo byaba nibyera nikiba kiri ekibanja kirungi mbwenu shi n'abantu boona ka nibakyenda hati iwe naakikutsigizaho nooza kutoora nkahi mazima perezida ntakwenda ngu tukore kubi kandi ntakwenda ngu tugaaniire kubi hapana nanyenda tuhikirize enshonga zaitu. Kare kare. Kare kare. Noshusha atakuza kugurukamu enguudo y'ekifeera. Bendeza! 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 Maso omuzimu nagwo nigukiza abantu amagezi. Wagira ngu omujumu. Omujumu. Tugende tuyambe. N'omuzimu. Mutari kugenda mutatiina bumune nanye. Ngwagwe tugende bana mwayi. Ngwagwe. Mutatiina. Aho shenkuru. Kisasi wanu. Kara kusami. Toka mwana ko ineshezo. Akanterekyeza obusesho. Kisama hansi. Ahansi. Yego. Bati. Hasa mwana wiwe. Chorom. Mwajangu n'omuzimu. Yego. Nyowe shonkura akasiga omu bintu ebi. Ogwo muzimu ndagubasa. Akasiga mukyari omwana muto. Yego. Mwine sente zingahi imwe nkabayamba. Mwine zinga. Ezi twabanza kukuheereza nizo twine zonka. Kamaze mbuza ari shwenkuru. Nde yaranyikiriza. Yego mufumu. Shwenkuru. Owo mu nsozi. Tamusente! Tamusente! Shwenkuru ezi twakwera kuru nizo twatwine. Nizo mwine? Guraburaho ebirebyo bibiri gukabita. Ubanza Tuyambe mufumu tuyambe. Tuyambe. Guraburaho ebirebi. Tuyambe tuyambe mufumu. Tuyambe. Sonku. Amazima twashekereze kutatwita. Yewe nanagira ngo nivire ukagenda. Abana banje. Tuyambe mufumu tuyambe. Hati muramanya. Niyo ndaze kubayamba. Yego mufumu. Bisigoho, sigara okwe. Bisigoho, sigara okwe. Naza kubaho omubazi. Ego mufumu. Mugukozese kurungi munonga. Ego mufumu. Ndi omukunguzi. Embeera egi noogigambaho ki? Mukunguzi wangye, ija onyambe embeera egi. Yaagira ngu mugukozese gye kurungi munonga. Ego mufumu. Kwata niiwe mukuru. Tuhikire omubazi biitu. Orenda kunyiiza shenkuru? Hapana mazima mufumu hapana. Beitu ku oine ekyezo, ogwo baragweta omubinga. Omubinga. Oguteeke mu nshonda ina z'ekibira ekyo. Yego. Kandi ogu baragweta omukwata. Orikunyetegyereza? Yego. Kwata. Oguteeke mu bushonda bwenda bw'enju yaawe. Ohuriire? Yego. Ebizibu byanyu biraaze ku. Shonkuru nayinza kukozesa ruguri. Mwene ekizibu kyanyu ni kimwe. Ogwo gurabakorera. Yego. Eh. Hati obu nyowe nayegyendera. Wagyenda. Eh. Kwonka tiguragaruke? Tiguragaruka. Tiguragaruka shonkuru? Tiguragaruka. Hati nakubasigira aka kahu kangye. Mugume mukaraareho. Eh, tigurabateganisa mwaba mukariireho. Ekyo tikiine nshonga buzima. Muhuriire? Eh, ebizibu byanyu biraaze kuhwa mutaatiina. Eh, Nkuru. N'enki kandi kino eki? Eki naahurira okyagambirayo kakuriya ka. Ah, ah, obwo ori no- obwo ori n'omufumu rufumurashaho. Ah, ah, obwo n'obwoba otaatiina, tihaine ekirimu ebyo naabyokiza. Kaine nk'eki naahurira kyatengyesa. Waapi, ogwo n'omuyaga, ogwo tihaine kizibu kyona. Mwetaahire mu nju bambe. Mbwenu tihariho buzibu bwona. Eh, tihariho buzibu mazima. Kare kwonka. Eh, haza ako kahu mugume murakaraaraho. Eh, kwonka byaguma byayenda kurema, nooza kureeba eshaaha yoona naakuhikaho nyowe. Eh, kare bambe, kyashoba mumpikiirire. Byayenda nk'okurema ninkuhikaho. Kare swenkuru. Eh, kare bambe. Eh. Kare, kare mufumu. Ego. Tihaine kiriyo niiwe watware hariyo ki? Sha kyona kyagiye oba ukaba wagenda. Ningira waaza kwina muka waawe akahwanda okatware turabukabaganisize kuri ruguru. Yagira ngu tuze kukaryamo kandi tuze kugaruka tukasharemu wahurira yakugira ngu okasharemu. Eire okatware nituza kureba oku turakatereeza. Reka naanye mbe ndi aha. Ogwo omubazi otagunaga. Eire okwo. Wagunaga byakubiriitira niiwe oramanya. Ninga Rutaro. Ninga reka nyije mbe mbe ndi okwo ruguru reka nyije mbe ndi okwo. Wakikora ota erizooba? Mbwenu mwana kuteereza ki? Kindeebere tiine Warafuka. Ntebeze. Aha binkugambiire ndeebe wabitwarize gye. Iwe kangambire ebintu bi wantiiremu. Ii, nibigoba, nibigoba. Noomanya kibooko ezindi iriho? Bakuteera kuteera Obukazi bwatandikire benyima nibambinga. Nambwenu n'omugaiga takiizire gye omu maka aije nibamugambira. Kireetsirwe ki? Eh? Kireetsirwe ki? Ku nkagambireho kanjuma kairuka kagambira nyina. Reka! Eh. Ntukamenya n'omuntu mukuru. Omuntu omuntu tihaine akamenya takaija n'omugaiga yaamwanga. Kanjuma mangu twara kuriya ebyino, twara kuriya orushokye, ngu reeba ore ngu reeba hari ebi ajwaire manya biiha ngu takunaaba n'okunaaba. Too much. Kakuzumire kakuherebura kahika nakweta nyina. Eh, n'okugira ngu ebingi eby'orujungu ebi kanjumire tinkubimanya. Kwonka kanjumire. Kandi hati karwaba orutaro. Kwonka okagambiire. Nkagambiire, kaabikyenga. Aa, Eh. okagambiire ota? Ahabw'okuba nyowe nk'oku nkugambiire. Eh? Mbandize naakaramutsya n'okukaramutsya. Ehe. Ati, Naheza naakikagamba. Atuteeramu akashana we ati ninye, ninye ka, nibakeeta kani? Eh, karungi. Aha, atuteeramu akashana ninye karungi. Yenda namutsye ongambe ngu ka, kiri eki ngambiire. Mwesire naamuramutsya namugira nti what is you? Hati what is you nikimanyisa ki? Hati okuramutsya. Okuramutsya nibagira ngu how are you? Eh, ako kanyebire. Ah, hati nikireebeka na kare akingambe kakwebire. Ah, ako nkamugambiire. Yaakakyenga? Eh. Omugizire ota? Muze nti I am love you. Ati aha ati yakuba ari iwe. Kandi kaakakingira kagira ati reero iwe nookunda nyowe. Ati ekyo nikyo kitumire yaakuza. Nyowe nindagira ngu ensi ningaba amagyezi gafiire. Orujungu oru okozeise nikyo kitumire baakuteera n'okukuteera. Rimwe tarikyengera arikyengera encuri. Ori omu kimwe rikahiizeyo orikumanya kamwanga. Eh, okamwiza. Kakihiki, kanjumire. Kwonka kabihuriire. Eh. Kakihurira gye. Kanjumire. Eh, niinyenda iwe ogwoyanga ogwoyanga hati twaza kuza aha mission motoka. Mission motoka iwe obe noomanya ngu ahu oraagumire embooko niho oraatunge emotoka. Iwe ku oraareebe waataine embooko obe emotoka yaakufeera. Haza mwana mangu bakagira ngu ebirungi nibibonabonesa. Hati mwana noomanya ngu omugiiga kandi omugiiga naaruga nkamushaba sente takaziine. Takazikwine. Oba niwe niwe yaareetsire fiizi ni? Niwe. Niwe? Kwonka takazikwine. Aha, nziga aha, mugira nti masita yaagira ngu ntagaruka aha ishomero njwirwe. Muganazi yaagira ngu ntege n'eishokye mbonere. Nikimara. Hati tokureba nk'eriza eriza eriza kyakatano turiyo nituza omu weekend ariyo nakwija wakyenga. Hati obu ariyo nakwija waruga aha iwe okasiga yaija mwenyini iwe okamugira oti masita ambingiire okujwara kubi. Kare nanda ngu mbe nk'omwana w'eishomero, niyo sente ezi naazikuha. Haza nka yaazikuheereza ngu ta, iwe range ei oramugambiriremu, mugambire omu range nk'eya ahabw'okuba empare nk'eishatu, tiishaati, kare emitwaro nk'abiri omwo. Emitwaro nk'abiri nizibaasa kumara. Naanye ndyo, nkazaanjara owangye. Naazimpa takaayanga. Takaayanga. Hati niinyenda obe nikyo waakora. Ku oraakimara ekyo. Mission motoka onu nomanya ngu hati yatandika kwirira haihi. Omwana akaba ebintu byona byaba ebyangye. Ii, Nibyo byawe nikibasika. Nikibasika. Hati reka naruga aha nti ensi yamara kwija hati omu mwazyo mushabe sente tuze. Iwe mushabe sente tuze aha shopping ekintu kiteke. Iwe ekikuru ku oranyekwate. Eh? Nyowe mwana ndi kakensa. Ndi kakensa omuri ekyo. Kimwe kandi nikehangisa orujungu kandi pi naabe naarwegire. Hati orujungu oriyo norwega. Wakyenga aha waza kujwara gye wakireeba niwe wakamara. Kwonka mwana ka nareeba akora. Ebyo nibyo bindabire nibyo ebitabo. Omuziga narugaho muze omu yombo zanyu. Master Katwaka yariyo nanyegyesa eby'eishomero ry'omwazyo. Eby'eishomero ry'omwazyo hati ahu mwakubaire mu revisinga ebitabo nimumanya ebirikugyenda omu maisho muri aha kuyomba. Aha nanye mwegyesamu nanyegyesa ebi atakumanya. Hoona mazima Rutahigwa iwe bya Ruhanga mukaabire mutakushoma nka hati ebitabo? Eeh nibyo ebi nanye murabiramu master. Aa bya Ruhanga mube serious mwahurira? Omu bintu ebi naabagambira ebi mufeyo munonga mushome ebitabo obu nibiza kugira eki byabagasira omu bwire bw'omu maisho mwahurira? Eeh hati mazima bya Ruhanga mazima obu mwabaire mubuzirwe kushoma eh? Oku mwabimuzire kushoma mwafunire chance nk'egi abazaire babaheerize school fees mukabe muri aha kubizaniramu? Ii. Mwine kuba nimushoma nimushoma ebitabo kwonka bitakuja by'okugira ngu ninza naza kurugaho nkashohora nk'oku aheeru mukaza omu byanyu. Ii. Ka tureebe mbahaire nyimwazi. Mubikozire? Mwabimara? N'ekitabo kyangye ndakisigaza. Kandi wakigireyo? Aha kiri kyakihwire n'eki n'ekisyaaka.